ՀՕՄ-ի ամառնային ճամբարի բացման հանդիսութիւնը տեղի ունեցաւ Յուլիս 8-ին Հայ Երիտասարդական Կեդրոնի Հոմեն Էտմենի մարզասրահի մէջ, որմէ մասեր կը ներկայացնենք ձեզի։ ՀՕՄ-ի ամառնային ճամբարի անձնակազմի եւ յանձնախումբի անունով բարի գալուստ կը մաղթեմ բոլորիդ։ Հայ Օգնութեան Միութիւնը, հաւատարիմ մնալով իր վեհ նշանաբանին, «Ժողովուրդիս հետ, ժողովուրդիս համար», աւելի քան 116 տարիներ անխոնջ ծառայած է հայ ժողովուրդին, մշտապէս նորոգուած ոգիով, նուիրուածութեամբ եւ երիտասարդական խանդավառութեամբ։ Թորոնթոյի ՀՕՄ-ի Ռուբինա մասնաճիւղի գործունէութեան առանցքային նպատակը եղած է նոր սերունդի հայեցի եւ ազգային դաստիարակութիւնը, ինչպէս նաեւ մայրենի լեզուի, հայկական մշակոյթի եւ ազգային արժէքներու փոխանցումը թորոնթոհայ մատղաշ սերունդին։ ՀՕՄ-ի ամառնային ճամբարին հիմնական առաքելութիւնն է ամռան արձակուրդի ընթացքին համախմբել հայ մանուկներն ու պատանիները ապահով, կազմակերպուած եւ հայաշունչ միջավայրի մը մէջ, ուր անոնք հնարաւորութիւն կ'ունենան մասնակցելու կրթական, մշակութային եւ ժամանցային բազմաբնոյթ ծրագիրներու, միաժամանակ ամրապնդելով անոնց մէջ ազգային ինքնութիւնը եւ հայրենասիրական ոգին։ Ուրախութեամբ կը յայտարարեմ, թէ ճամբարը տարուէ տարի կը շարունակէ արձանագրել կայուն աճ, ինչ որ վկայութիւն է ծնողներու վստահութեան, մեր անձնակազմի ու կամաւորներու նուիրուած աշխատանքին, ինչպէս նաեւ ճամբարի կրթական ու ազգային առաքելութեան յաջողութեան։ Անցնող քանի մը ամիսներու ընթացքին ճամբարի տնօրէնութիւնն ու յանձնախումբը հետեւողական եւ նուիրուած աշխատանք տարած են 2026 տարեշրջանի ՀՕՄ-ի ամառնային ճամբարը բարձր մակարդակով կազմակերպելու։ Ծրագիրը մշակուած է այնպէս, որ համատեղ է կրթութիւնը, ազգային դաստիարակութիւնը, մարզանքը, ճատրակը, արուեստը եւ ստեղծագործական զարգացումն ու ժամանցը։ Եւ այս աշխատանքներուն արդիւնքով ճամբարը իր դռները բացաւ Յունիս 29-ին եւ պիտի շարունակէ մինչեւ Օգոստոս 21, իր ամբողջ տեւողութեան ընթացքին ապաւինելով մեր անձնակազմին եւ նուիրեալ կամաւորներուն։ Այսօր մեծ ոգեւորութեամբ կը նշենք, որ այս տարի ամառնային ճամբարի գործունէութեան 57-րդ տարուան ընթացքին կը շարունակենք տրամադրել այս ապահով եւ անվտանգ միջավայրը, ուր մեր երեխաները կրնան խաղալ եւ սորվիլ շրջապատուած հոգատար հայ կամաւորներով, խնամակալներով եւ տնօրէնուհիով։ Սիրելի ծնողներ, շնորհակալ ենք, որ ձեր վստահութեան արժանի դարձած ենք մենք։ Ճամբարի տնօրէնութիւնը ձեր հետ միշտ կապի մէջ պիտի շարունակէ մնալ եւ մեր տնօրէնուհին, ընկերուհի Լալա Պարտաքճեանը, միշտ պատրաստ է պատասխանելու ձեր բոլոր հարցումներուն։ I would just like to say that the federal government is pleased to provide five Canada Summer Jobs to youth for this camp. And I think the camp gains in having some incredible young people to be counselors, and the youth gain some experience. So I'm really pleased to see that we were able to do that this year. Շնորհակալութիւն ձեր բոլորին, մանաւանդ ծնողներուն, որոնք հոս են, գիտեմ շատ մեծ զոհողութիւն է ամառ ատեն երեխաները բերել, բայց հաւատացէք, որ այս ձեր զոհողութիւնը տեղը պիտի գտնէ եւ ապարդիւն պիտի չըլլայ։ Անգամ եւս շնորհաւոր ըլլայ բոլորին, բոլոր յարակից կազմակերպութիւնները, որոնք հոս են, ձեր մասնակցութիւնն ալ շատ կարեւոր է այս ճամբարին, նուիրատուներուն եւ բոլոր անոնք, որոնք 57 տարի առաջ սկսած այս ճամբարը յաջող տարի մը եւս պիտի ունենայ։ Շնորհակալութիւն ձեր բոլորին եւ յաջողութիւն։ Կրնամ հրաւիրել Անին եւ բան։ Սիրելի ծնողներ, առաջին ուսուցիչները դուք էք ձեր զաւակներուն։ Երկրորդ, զաւակներ երբ թեւ եւ փետուր առնեն, թռելու սկսին, կու գայ օժանդակելու դպրոցը, եւ ինչու չէ միութիւնները։ Այսօր ՀՕՄ-ի այս վիթխարի կազմակերպութիւնը, ինչպէս տարեցներուն, նաեւ փոքրիկներուն իր հոգատարութիւնը եւ դաստիարակութիւնը կը կատարէ։ Հետեւաբար, դպրոց եւ ծնողք հեզասահ համագործակցութիւնը միշտ երեխաներու ի նպաստ է եւ երեխաներու դաստիարակութեան մասնակցութիւն է։ Հետեւաբար, անգամ եւս կը շնորհաւորենք եւ կ'աղօթենք, որ Աստուած անփորձանք, անվտանգ այս ամառնային ճամբարը ի գլուխ հանէ մինչեւ իր աւարտի օրը։